صحت و سلامت باشید. اگر درباره مباحثی که در جلسه گذشته مطرح شد نکته و مطلبی دارید بفرمایید، اگر نه بحث رو ادامه بدید. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pelajaran kita akan kita mulai. Jika teman-teman ada pertanyaan mengenai pelajaran yang sudah berlalu, dipersilakan. Sepertinya belum berusaha. مثل که سوال نداریم. خب اگه خاطر شریفتون باشه ما در جلسه گذشته به این مسئله پرداختیم که وقتی صحبت از تأثیر اندیشمندان غربی بر جهان اسلام میکنیم لازم هست ابتدا یک دورنمایی از ادوار تحول فکر غربی داشته باشیم و ببینیم وقتی متفکری در جهان اسلام برای مسائل سیاسی اجتماعی راه حلی رو مطرح میکنه، این راه حل تا چه حد سبقه و رنگ و لعاب اندیشمندان غربی رو داره. برای این منظور 5 مرحله رو خدمتتون بیان کردیم: مرحله طبیعت، مرحله وجود، مرحله معرفت، مرحله زبان و سرانجام مرحله اعتبار. و گفتیم که در تفکر غربی این مراحل پشت سر گذاشته شده و متفکر امروزین غربی تلاش نمیکنه مسائل خودش رو در سایه مباحث وجود حل و فصل کنه. اونی که برای متفکر امروز غربی اهمیت دارد مسئله اعتبار و قراردادهای اجتماعی است. امروز میخوایم یه الگویی رو ارائه بدیم که بر اساس اون الگو میتوان متمرکز شد بر هر متفکری و در واقع آرا و اندیشه های او رو تجزیه تحلیل کرد. مطلبی که ما اکنون به دنبال اون هستیم مسئله روش و روش شناسی هست برای حل در واقع این سوال که هر متفکر چگونه از متفکر دیگه تأثیر پذیرفته. خب برای روش و روش شناسی ما دیگه نباید خودمون متأثر از اندیشمندان غربی بشیم. اگر در اینجا به سراغ متفکران غربی بریم در حقیقت خودش یک خطای دیگری خواهد بود. ما برای این کار خدمت عزیزان توصیه میکنیم که مقاله نظریه و فرهنگ نوشته جناب استاد پارسانیا رو مبنای کارشون قرار بدن و نمیدونم آیا در گذشته این مقاله رو داشتید یا نه. Sebagaimana telah kita bahas pada pertemuan yang pertama, yaitu kita memiliki periode-periode 5 periode bagi perkembangan pemikiran yang ada di dunia barat. Dan sebenarnya kita sedang mencari sebuah penyelesaian satu pertanyaan mengenai bagaimana kita mendalami atau mempelajari kesan-kesan atau pengaruh pemikiran seseorang ilmuwan atas ilmuwan yang lain. Tentu dalam hal ini kita akan menganggap salah apabila kita menyatakan bahwa para ilmuwan barat telah berpengaruh di dalam keilmuan umat Islam. Hal ini tidak terjadi. Namun kita sedang mencari satu metode bagaimana suatu pemikiran berpengaruh atas pemikiran yang lain. Dalam sebuah makalah atau artikel yang ditulis oleh Dr. Porsonio yang berjudul Teori-teori dan Kebudayaan. Nazariye ve Farhangi بود اون مقاله؟ بله نظریه و فرهنگ. Ini artikel apakah sudah pernah kalian dengar atau melihat artikel ini yang berjudul Teori-teori dan Kebudayaan?
خب Belum Bu Seha. مثلی که ما هنوز نگرفتیم اون مقاله. اصلا با اساتیدی که تا حالا داشتید این مقاله رو مطرح نکردن نه؟ Sampai sekarang kita belum mendapatkan makalah ini ya. Belum. Harus maksud. خب ببینید این مقاله به زبان فارسی هست. اگر از عزیزان کسی بتواند اون رو به زبان انگلیسی ترجمه بکنه خیلی مفید میشه، از این جهت که به هر حال متن منتقل بشه به دوستان. من سعی میکنم گزارشی از اون بدم، ولی اگر خود متن انگلیسی، من متن فارسی رو میتونم براتون ارسال کنم، ولی مهم این هستش که مسلط باشید به زبان فارسی، ولی فکر نمی کنم همه مسلط باشن، پس اگر ترجمه بشه میتونه مفید باشه. Saya ada makalah ini tapi dalam bentuk bahasa Farsi. Saya juga bisa sendkannya dalam bahasa Inggris. شما تکست انگلیسی دارید؟ من تکست انگلیسی این مقاله اصلا ترجمه انگلیسی نشده، فقط به زبان فارسیه، ولی اهمیت داره، مهمه و ارزش داره به انگلیسی ترجمه بشه. Artikel ini belum diterjemahkan dalam bahasa Inggris, masih tertulis dalam berbahasa Farsi dan memerlukan kemahiran yang tinggi untuk memahaminya. Dan insya Allah saya berusaha untuk mengirimkan dengan dalam teks bahasa Farsi. شما با زبان فارسی ارسال می‌فرمایید؟ بله، من انشالله توی گروه به زبان فارسی براتون ارسال میکنم و انشالله عزیزانی که میتونن محتواشو به انگلیسی برگردونن اگر اقدام بکنن خیلی مفید هست. برای جلسه امروز و احیانا جلسه آینده مختصر میام محتواشو خدمتتون میگم. Ya, makalah ini saya akan sendkan ke grup dalam bentuk teks Farsinya. Kalau ada yang ingin translatekan ke bahasa Inggris, alangkah baiknya. Dan pada pertemuan-pertemuan yang akan datang dan sekarang ini kita akan menyinggungnya artikel ini dalam beberapa perkara. خب اما بریم سراغ روش تجزیه تحلیل تأثیرپذیری متفکران اسلامی از اندیشمندان غربی. در مورد متفکران اسلامی ما دو دسته از عوامل را می توانیم شناسایی بکنیم. یک دسته عوامل معرفتی هست و یک دسته عوامل وجودی. مراد از عوامل معرفتی مبانی هستی شناختی، مبانی معرفت شناختی و مبانی انسان شناختی است. Baik, pada pembahasan ini kita akan menjelajahi pemikiran dunia Barat dan dunia Islam, namun kita akan memasuki pembagian sebab-sebab dikenalnya pengetahuan. Jadi dibagi kepada dua bagian, satu yaitu berkenaan dengan ma'rifat dan kedua tentang wujud, pengenalan terhadap wujud. مبانی معرفتی دست کم سه دسته است. یک، مبانی هستی شناختی، دو، مبانی معرفت شناختی و سه، مبانی انسان شناختی. مقصود آن است که هر متفکر هنگامی که به نظریه پردازی می پردازد متأثر از سه دسته از مبانی است. یک، مبانی هستی شناختی، یعنی نوع نگاه محقق و پژوهشگر و اندیشمند به جهان هستی. دو،
مبانی معرفت شناختی یعنی نوع نگرش محقق و اندیشمند به مسائل مربوط به معرفت. 3. مبانی انسان شناختی یعنی مبانی و اصولی که نوع نگرش محقق و متفکر به انسان را تشکیل می‌دهد. بنابراین هر نظریه‌ای و هر تفکری چه خود محقق به آن آگاهی داشته باشد یا نداشته باشد و چه محقق انکار کند یا انکار نکند، حتما و حتما این 3 دسته از مبانی را داراست و ما می توانیم با مطالعه و بررسی اندیشه های یک متفکر مبانی 3 گانه را از آثار او استخراج کنیم. Kita dalam mengenal asas-asas pemikiran seseorang ilmuwan yang memiliki 3 asas, yaitu 1 asas-asas yang berkenaan dengan pengenalan terhadap dunia, kedua dunia atau keberadaannya, kedua yaitu asas-asas tentang pengetahuan itu sendiri, dan ketiga tentang pengenalan terhadap manusia. Setiap kali kita ingin meneliti pemikiran seseorang ilmuwan, maka tidak akan keluar daripada 3 asas-asas ini. بنابراین اکنون به سراغ مبانی وجودی و عوامل وجودی می رویم. هر متفکری در اندیشه ورزی متأثر از 6 سطح از سطوح تحقیق هست. 1 سطح فردی، 2 سطح خانوادگی، 3 سطح نظام آموزشی، 4 سطح ملی، 5 سطح منطقه‌ای و 6 سطح بین المللی. Kita akan meneliti tentang asas-asas keberadaan, yang dimana setiap pemikir mengenai keberadaan wujud, dia tidak keluar daripada 5 marhala ini, yaitu 1 marhala fardi atau individu, kedua marhala keluarga atau khonewategi, keluarga, yang ketiga adalah pendidikan, departemen pendidikan atau departemen pendidikan, keempat kebangsaan, kelima geografi, mantekei atau satu tempat geografi, ke-6 adalah antarabangsa. برای مثال اگر در نظر آوریم که شهید مطهری یکی از متفکران جهان اسلام است، این فرد دارای برخی ویژگی‌های فردی است، یعنی از نظر روانی ممکن است درونگرا یا برونگرا باشد، ممکن است سازگارگرا یا واگرا باشد، ممکن است تهاجمی یا غیر تهاجمی باشد. روحیات و خلقیات فردی او در افکار و اندیشه هایش تأثیر می‌گذارد.
Sebagai contoh, kalau kita melihat pemikiran Syahid Mutahari, beliau adalah salah seorang pemikir dunia Islam yang memiliki kekhususan pemikirannya yang lebih terfokus pada individu, di mana individu itu memiliki unsur-unsur dalaman dan memiliki pandangan luar dan juga memiliki bentuk kejiwaan yang sesuai atau tidak sesuai. Kemudian dia memiliki pemikiran yang bertumpu pada, istilahnya dia sebagai orang yang menerobos, atau dia hanya orang yang menerima keadaan itu seadanya. همچنین شهید مطهری از نظر خانوادگی نیز ویژگی‌های خاصی دارد. ممکن است او در یک خانواده مذهبی و سنتی رشد کرده باشد و ممکن است متفکر دیگری در یک خانواده مدرن و امروزی رشد کرده باشد. بنابراین تربیت خانوادگی نیز در شکل بخشیدن به شیوه تفکر یک متفکر تأثیر گذار است. Kemudian perkara yang kedua yang akan memberi pengaruh terhadap cara pemikiran seorang pemikir adalah masalah keluarganya. Mungkin dia dilahirkan dari sebuah keluarga yang mutadayyin atau agamis, atau dia dilahirkan dari sebuah keluarga yang modern, yang tidak memperhatikan masalah-masalah keagamaan, atau mutafakir yang lain juga memiliki keluarga dalam bentuk yang serba-serbi lainnya. Ini semua akan memberi pengaruh terhadap pemikiran seorang pemikir. همچنین یک متفکر در نظام آموزشی خاصی رشد کرده است و این نظام آموزشی می تواند در تفکر او تأثیر بگذارد. برای مثال اگر یک متفکر در یک دانشگاه آمریکایی تحصیل کرده باشد به گونه‌ای می‌اندیشد و اگر در یک مکتب سنتی اسلامی تربیت یافته باشد به گونه دیگر می‌اندیشد. بنابراین نظام آموزش و پرورش، کتاب‌هایی که در مدرسه به یک متفکر ارائه شده در آرا و اندیشه‌های او تأثیر گذار است. Demikian juga dalam yang ketiga, yaitu pendidikan, juga memberi pengaruh yang besar dalam pola pemikiran seorang pemikir. Seorang pemikir yang pada mulanya berpendidikan di lembaga-lembaga pendidikan Amerika contohnya, maka kecenderungan pemikiran yang bersifat keamerikaan juga akan memberi pengaruh ke dalam dirinya. Demikianlah kitab-kitab yang pernah dibaca oleh dia akan memberi impact, pengaruh dalam pemikirannya. با این توضیحات به سراغ مرحله دولت و ملت می رویم. هر متفکری در یک کشوری زندگی می کند. قوانین آن کشور و اوضاع سیاسی اجتماعی آن کشور تفکر و نظریه پردازی این متفکر را
تحت تأثیر قرار خواهد داد. اگر نظام حاکم بر آن کشور سکولار باشد یا با دین ستیز داشته باشد، شیوه تفکر متفکر جهت و مسیری خواهد یافت و اگر نظام حاکم بر کشور اسلامی باشد و از تعلیمات اسلام حمایت کند، نحوه تفکر متفکر به گونه دیگری خواهد بود. Demikian juga pengaruh miliat atau sistem kenegaraan yang dia hidup di dalamnya juga memberi pengaruh kepada pemikiran para pemikir. Misalnya kalau negara itu adalah sebuah negara sekuler, maka dia akan menampilkan pemikiran yang menentang agama, dan demikian juga jika sebuah negara yang ditempatinya itu memiliki undang-undang yang berdasarkan atau Islamik, maka dia pun akan memiliki pengaruh di dalam diri para pemikir. برای مثال امروزه در کشور ایران نظام جمهوری اسلامی حاکم است و از این رو متفکرینی که در این کشور زندگی می کنند بر اساس تأثیری که از نظام موجود در کشور ایران متأثر هستند به گونه‌ای می اندیشند و در یک کشور دیگری مانند آذربایجان یا دیگر کشورهایی که مردم مسلمان دارد، اگر حکومت سکولار باشد مردمان و متفکران تأثیر گرفته و به شیوه‌های مختلفی ممکن است بیاندیشند. Demikian seperti contoh di negara Republik Islam Iran memiliki para pemikir yang memiliki wawasan yang berislamik karena dipengaruhi oleh hukumat atau negara yang membina mereka di dalamnya. Demikian juga kalau untuk negara lain seperti Azerbaijan yang memiliki asas kenegaraan bukan Islamik tetapi sekuler, maka kaum muslimin yang hidup di dalamnya juga memberi impak, merasakan impak kesekulerannya atas pengaruh daripada kedaulatan sebuah sistem negara. مرحله بعد مرحله منطقه‌ای است، یعنی مسائل و مشکلات سیاسی اجتماعی که در یک منطقه وجود دارد می تواند بر افکار و اندیشه های متفکر تأثیرگذار باشد. برای مثال منطقه خاورمیانه مجموعه از کشورها هستند که مسائل خاص خود را دارند و منطقه شبه قاره هند منطقه دیگری است که مسلمانان در آنجا مسائل متفاوتی دارند. بنابراین هر منطقه می تواند مسائلی داشته باشد که فکر و اندیشه متفکر را تحت تأثیر قرار دهد. Demikian juga pengaruh kawasan geografi politik itu dapat memberi impak pengaruh terhadap pemikiran kaum muslimin di dalamnya, seperti Timur Tengah memiliki pola pemikiran tersendiri yang berbeda dengan kawasan lain seperti di benua India atau di Asia, memiliki perbedaan karena dipengaruhi oleh kondisi wilayah atau kondisi geopolitik yang dimiliki suatu tempat itu. مرحله دیگر مرحله بین المللی است. در مرحله بین المللی
نیروهای سیاسی اجتماعی مختلفی تأثیرگذار هستند که میتوان برای نمونه رابطه میان جهان اسلام با کشورهای اروپایی را در نظر گرفت. خود همین مسائل سیاسی اجتماعی حاکم بر فضای بین الملل هم میتواند اندیشه متفکر را تحت تأثیر قرار دهد. Demikian juga permasalahan antara bangsa, kondisi antara bangsa memiliki kesan atau pengaruh atas pemikiran para pemikir, seperti dunia Islam dengan Eropa atau pola pemikiran antara bangsa yang ada sekarang ini ada memberi pengaruh kepada pemikiran para pemikir. برای مثال یکی از مسائل بین المللی اعلامیه حقوق بشر است. با توجه به اینکه اساس این اعلامیه در غرب به وجود آمده است، بسیاری از متفکران جهان اسلام از این اعلامیه متأثر شده اند و در مورد آن موضع‌گیری کرده اند. این موضع‌گیری ها ممکن است به صورت رد حقوق بشر غربی باشد یا به صورت تأیید و اصلاح آن باشد. در هر صورت متفکر متأثر از مسائل سطح بین المللی شده است. Sebagai contoh, salah satu masalah yang diketengahkan antara bangsa sekarang ini adalah masalah hak-hak kemanusiaan. Dengan memperhatikan bahwa hak-hak kemanusiaan, human rights ini bermula dari Barat, sehingga ada pengaruh-pengaruh tertentu yang dialami oleh para pemikir Islam. Ada yang bersetuju dengan konteks pemikiran hukuk hak-hak kemanusiaan yang dikeluarkan oleh Barat, dan juga ada yang menentangnya dan memperbaikinya. Demikianlah pengaruh antara bangsa juga memberi impak pengaruh atas pola pemikiran suatu para pemikir. تا اینجا اگر دوستان و عزیزان سوال و نکته‌ای دارن مطرح بفرمایید. Hingga sampai pembahasan ini, kalau ada yang dipertanyakan, dipersilakan. استاد من سوال دارم. بفرمایید خدمتتون هستم. با توجه به عوامل یا چیزهایی باعث تاثیرگذار بر تفکر مفکران که در 6 تا هست که میبینیم این شامل بر بین المللی هم، یعنی گسترش تا حرف ما بین المللی شد. این موجب نگاه ما شمولی است، یعنی یک انسان در توی این دنیا در واقع میتونیم بگیم که باید قانون یک قانون باید برپا بشه در این حکومت جهانی. من اونطوری میخواستم بگم که آن چیزی که تو اسلام مطرح است جهانی است، یعنی مثلا آمدن یک منجی عالم میگن. این هم یعنی اشاره شده که
این ما مثل که در این کره زمین تمرکز میشه به طرف یک نظام میشه. درسته؟ ببینید من مقصودم، حالا میخواید ترجمه بکنید سوال رو بعد من جواب بدم. Boleh. Tadi saya bertanya dengan melihat ilat-ilat atau sebab-sebab yang berpengaruh, yang memberi pengaruh ke dalam pemikiran seorang pemikir di dunia ini, baik muslim atau bukan muslim, dia seorang pemikir dengan 6 kategori yang memberi pengaruh dalam diri mereka sampai pada masalah antara bangsa. Ini mencerminkan bahwa sebenarnya kehidupan kita ini memiliki satu arah, di mana mau tidak mau kita akan tergiring pada satu pola pemikiran bahwa kita adalah hidup di atas planet yang menuju kepada satu undang-undang dunia. Dan hal ini sudah diisyarahkan juga dalam Islam, di mana kita sedang menunggu misalkan Imam Mahdi sebagai tokoh utama yang akan memimpin dunia ini. Apakah betul kita penalaran yang saya dapatkan ini dari pembahasan yang kita bahas sekarang ini? Saya sudah pertanyakan demikian pada Ustadz. مقصود ما از سطح بین المللی یعنی در میان کشورهای مختلف، خواه اسلامی خواه غیر اسلامی، مسائلی وجود دارد که این مسائل باعث می شود یک متفکر ذهن خود را برای حل آن مسائل به کار گیرد. مثال عرض کردم که مسئله حقوق ببخشید صدای شما نیست. شر یکی از مسائلی. الان صدا هست؟ الان صدا هست. بله. چون متفکر اسلامی ناظر به مسائل مسلمانان و جهان اسلام نظریه پردازی می کند. بنابراین یکی از مسائلی که در جهان اسلام وجود دارد این است که آیا حقوق اسلامی همان است که در متون آیات و روایات آمده، یا حقوق اسلامی آن چیزی است که اعلامیه حقوق بشر میگوید. اینجا متفکران اسلامی باید دیدگاه خودشون رو بیان کنند. بنابراین مقصود ما از بین الملل یعنی آن دسته از مسائل جهانی که متفکر به آنها میپردازد. Berkaitan dengan soalan tadi, Ustadz memberikan gambaran tujuan daripada pembentangan pengaruh antara bangsa itu yang bermaksud begini. Jadi sekarang ini antara bangsa memiliki masalah atau ada satu yang dikembangkan adalah masalah hak-hak kemanusiaan, human right. Jadi apakah para pemikir Islam menanggapi munculnya ide untuk menegakkan hak-hak manusia ini, melihatnya dengan gambaran Islamik atau hanya karena dilaungkan oleh antara bangsa sehingga menjadi satu bahan pemikiran mereka dan mereka mencari
solusi atau menyelesaikan masalah hak-hak kemanusiaan yang sedang tenar dibincangkan antara bangsa. Itu yang dimaksud. با این توضیح در درس روش‌شناسی اندیشمندان غربی تأثیرگذار بر جهان اسلام ما در صدد هستیم که نخست افکار و اندیشه های یک متفکر را بررسی کنیم، سپس از خلال آثار او بتوانیم اولا مبانی هستی شناسی، مبانی معرفت شناسی و مبانی انسان شناسی را استخراج کنیم، سپس با دقت در اندیشه های او زمینه های شکلگیری افکار او را مانند زمینه های فردی، خانوادگی، نظام آموزشی، ملی، منطقه‌ای و بین المللی را بررسی کنیم. Dengan penjelasan ini, pelajaran kita yang bertopik pemikiran para pemikir Barat yang berpengaruh ke dalam pemikiran dunia Islam, kita akan meninjaunya para pemikir Islam itu bagaimana mereka telah memiliki tiang-tiang pemikiran mereka apa saja yang berkenaan dengan tiga unsur yang utama, yaitu asas-asas tentang pengenalan dia tentang keberadaan, pengenalan dia terhadap pengenalan ilmu pengetahuan, dan pengenalan terhadap pengenalan insan. Nah, dari tinjauan kita terhadap seorang pemikir, kita akan mengeluarkan tiga asas ini, lalu kita akan menyusun cara pemikiran mereka dilihat daripada 6 kategori tadi, yaitu secara individu, kekeluargaan, kemudian kawasan, kemudian kenegaraan, dan antara bangsa. Jadi kita akan dapat mengenal pola pemikiran seorang pemikir. خب ما برای ادامه بحث باید بر متفکران متمرکز شویم. این متفکران معاصر دو دسته هستند. یک دسته متفکرانی که در ایران زندگی می کنند. دسته دوم متفکرانی هستند که خارج ایران زندگی می کنند. اکنون دوستان بفرمایند که با کدام متفکران ایرانی و جهان اسلام آشنایی دارند تا ما در این درس بر آنها متمرکز شویم و به روش‌شناسی اندیشه آنان و تأثیرپذیری احتمالی آنها از متفکران غربی بپردازیم. Kita dalam melanjutkan pembahasan dalam tajuk pelajaran kita ini, kita akan melihat para pemikir. Kita akan meninjau para pemikir. Jadi yang pemikir kontemporer yang dibagi kepada dua kelompok. Satu,
para pemikir yang ada di Iran, maksudnya hidup di Iran sebagai warga Iran, dan kedua yang di luar Iran, para pemikir yang di luar Iran. Maka saya meminta daripada kalian, para pemikir yang mana yang kalian kenal sebagai pemikir Islam yang sebagai orang Iran. Jadi berdasarkan itu kita akan mengkaji pemikirannya dan kita akan menelaah kelanjutan apa pengaruh-pengaruh pemikirannya. Silakan, ada yang kenal para pemikir Iran? Saya dosen NAS mungkin. خب خانم لیس فرمودن چی گفتی؟ لیس siapa tadi? Yang pemikir Iran yang hidup di luar Iran itu biasanya Sayyid Hussein Nasr ya. Sayyid Hussein Nasr. اوکی. خب از نظر خانم لیس سید حسین نصر به عنوان ایرانی ولی در خارج ایران زندگی میکنه. خب پس سید حسین نصر رو شما تا حدودی میشناسید، بله؟ Kalau begitu, Bu Lis ada mengenal tentang Said Hussein Nasr nih? Beberapa tulisannya pernah baca sih, tapi tidak terlalu. من چند تا نویسنده‌ایشون خواندم. خوبه. بعد دیگه چه شخصیت هایی را میشناسید؟ Yang lainnya siapa? Pribadi-pribadi pemikir Iranian yang dikenali. Imam Khomeini. Seperti ya. Kalau yang tinggal di luar Iran tapi termasuk pemikir Iranian ya mungkin kayak Said Sadr, Bagir Sadr. Said Bagir Sadr orang Irak kan? Iraki. Irak ya? Oh, Iraki. Oh, oke. ابن داره استاد اون خارج از ایران یعنی متفکر خارج از ایران. بفرمایید چه کسی؟ سید باقر صادر. سید محمد باقر صدر. بله. دیگه چه کسی؟ خب yang lainnya برای بنده این اول امام خمینی، سید علی خامنه ای، سید مطهری، Sirazi. siapa? Mullah Sadra. Mullah Sadra. Mullah Sadra Iranian ya? بله. خب. Mullah Sadra. Yang tinggal di luar Iran ya? Enggak perlu, yang penting Iranian atau yang bukan Iran pun boleh tapi Islamik. Bu Seha, saya mau tanya itu Ya. siapa ya yang di Amerika itu ahli tafsir perempuan, Bahtiar belakang itu Lela Bahtiar atau siapa gitu? Lela Bahtiar dari Ustadz Iranian ahli tafsir. Zendegi mikune. Terus deh. Oh, betul Pak Bulis. Ya. Oh, iya. Ali Syariati ham khas Ustadz. Ali چه Syariati. کسی؟ Ali Syariati. علی شریعتی. خوبه دیگه کس دیگری نیست نه؟ خب ببینید من میتوانم از میان متفکران اسلامی در ایران افرادی را و در جهان عرب افرادی رو انتخاب کنم و در جلسات بعد با تمرکز بر آنها بحث رو ادامه بدیم، یعنی به بررسی افکار آنها و تأثیرپذیری آنها از تأثیرپذیری احتمالی آنها از متفکرین غربی بپردازیم. برای مثال سید محمد باقر صدر، سید حسین نصر، شریعتی، مطهری، امام خمینی، این دسته از افراد را می توانیم بررسی کنیم. اما درباره جهان عرب
یعنی کسانی که خارج از ایران زندگی میکنند و در مسائل سیاسی اجتماعی نظریه پردازی کردند هم برخی از افراد را میپردازیم و توضیح میدهیم. در جهان عرب 3 دسته از متفکران قابل شناسایی هستند. عده‌ای از آنها نوع معتزله هستند، دسته دیگر نوع اشاعره هستند و دسته سوم معتدل یا میانه هستند، یعنی نه مانند نوع معتزله و نه مانند نوع اشاعره. بنابراین 3 دسته، 3 جریان در جهان اسلام وجود دارد. کسانی که نوع معتزله هستند مانند عبدالله العروی، رفاع طحطاوی، مصطفی کمال، طه حسین، احمد لطفی السید، سلام موسی، محمد حسنین هیکل، محمد عابد الجابری، اینها جزو نوع معتزله هستند. برخی دیگر هستند که همچنان به عنوان نوع معتزله شناخته می شوند، ولی آثاری در موضوعات خاص مانند تفسیر قرآن یا حقوق زن دارند، مانند امین خولی، حسن حنفی، علی عبدالرزاق، نصر حامد ابوزید، محمد احمد خلف الله، عایشه بنت شاتی. Saya dapat mengemukakan beberapa ilmuwan yang terkenal yang memiliki pandangan-pandangan berkenaan dengan dunia Islam dan Barat, pengaruh dunia pemikiran Barat terhadap mereka, yaitu di dalam orang Irannya seperti Imam Khomeini, Said Mutahari, Ali Shariati, Said Ali Khamenei. Ini semua kita akan bahas pemikiran-pemikiran mereka dan adakah mereka memiliki terpengaruh daripada pemikiran Barat, ilmuwan Barat atau tidak. Dan juga sekelompok para pemikir Arab juga kita akan meneliti pemikiran mereka, dan kita dapat membagi 3 kelompok para pemikir Islam ini, yaitu kelompok Mu'tazilah, kelompok Asy'ariyah, dan kelompok yang Mu'tadil, yang tengah-tengah. Kemudian seperti kelompok yang Neo Mu'tazilah yang ada sebagai pemikir Arab, kita dapat menyebutkan orang-orangnya dan kita akan bahas satu persatu pemikiran mereka dan pengaruh pemikiran Barat ke dalam mereka, seperti Abdullah Al-Arabi, Rafa'ah wa Inha Kamal, مصطفی کمال، رفاع طحطاوی، طه حسین، احمد لطفی السید، سلام موسی، محمد حسنین هیکل، امین خولی، حسن حنفی، علی عبدالرزاق،
نصر، حامد، ابو زید، محمد، احمد، خلف الله، عایشه بنت شاتی. Itu semua adalah tokoh-tokoh para pemikir dunia Arab yang sebagai Neo Mu'tazilah yang memiliki catatan-catatan khusus untuk mereka, insya Allah akan dibahas. بله. خب در ادامه برخی از افراد هستند که نوع اشعری هستند و نگاه‌های اشعری را توسعه می‌دهند، مانند حسن البنا، رشید رضا، یوسف قرضاوی، سید محمد قطب، محمد غزالی. Dan kelompok kedua adalah para pemikir yang dia itu Asy'ari, jadi cara berpikir Asy'ari seperti Hasan Banna, Yusuf Qardawi, dan tadi semua yang sudah disebutkan oleh Ustadz itu adalah kelompok yang punya pemikiran Asy'ari. برای دسته سوم میتوان از جمال الدین اسدآبادی یاد کرد که وی نه نوع معتزله است و نه نوع اشعری، بلکه افکار و اندیشه های او در میانه قرار دارد. بنابراین وی بر عده‌ای از افراد تأثیر گذارده است، مانند محمد عبده که در جهان اسلام با نگارش آثاری تلاش کردند مشکلات جهان اسلام را راه حلی به دست بدهند. Kemudian kelompok yang tengah-tengah, yaitu kelompok yang Mu'tadil, itu seperti Asad-Obadi, Sayyid Jamaluddin Asad-Obadi yang akan kita bentangkan nanti, dan dia itu adalah tidak Mu'tazilah dan tidak Asy'ari, tetapi dia adalah Mu'tadilah atau tengah-tengah. Dan beliau telah memberi pengaruh kepada pemikiran Muhammad Abduh. Di dunia Islam mereka telah memberikan mencari penyelesaian untuk problem-problem yang ada terjadi di dunia Islam. تا اینجا اگر سوالی نکته‌ای هست مطرح بفرمایید. Sampai sekarang, sampai di sini adakah pertanyaan? Aman Ustaz. بفرمایید. سلام علیکم. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Let me try to speak or deliver my questions in English, if you don't mind. My questions, this is I think this topic is interesting. My question are to be honest, that I have been reading many books that has been written by some Muslim scholars like Hasan Hanafi, and then and that in your terms it refers to characters of or classified as Neo Mu'tazilah. I don't think I feel I mind, yeah. So my questions are, what are the characteristics of these or those classifications of Muslim scholars?
For example, Neo-Mu'tazilin, what are the characteristics? And then Ash'ari, what are the characteristics? And so on. I think these classifications for me, the problem is how the Muslim scholars discuss or investigate dealing with the Islamic science. I would say Islamic law and Islamic interpretations dealing with the scientific investigations or scientific problem. Something like the origins of nature, and then dealing with the problems of Darwinist theory of evolutions, and in terms of relations of faith or relations and scientific investigations. So I think, yeah, I would ask about the clarifications about this classification, but the main problem and the concerns of Muslim scholars are, I think, based on or regarding the issue of relation between faith or relations or Islamic interpretations on holy books or Quran, dealing with the scientific methodology or scientific problem. That's all my questions. Thank you. اگر ترجمه بشه ممنون میشه. Ke Ubed, Ya. tolong diringkaskan dalam bahasa Indonesia. Ustadz minta untuk diterjemahkan. Oke, syukran. Ya, pertanyaannya mungkin apa kelas dasar karakteristik dari klasifikasi para Muslim scholar berdasarkan pada tadi golongan-golongan tadi, ada Neo-Mu'tazilah, kemudian Asy'ari dan seterusnya. Ini karakteristiknya apa saja yang membedakan? Saya banyak membaca misalkan para pemikir Muslim semacam Hasan Hanafi dan seterusnya. Tetapi yang menjadi problem adalah perbedaan penafsiran terkait dengan cara ataupun interpretasi para sarjana Muslim ini terhadap ataupun relasi antara sains dengan wahyu ataupun Al-Quran dalam hal ini. Misalkan bagaimana Al-Quran ataupun penafsiran para mufassir, para saintis Muslim terkait dengan contohnya asal-usul alam semesta, kemudian terkait penciptaan, ya, evolusi, teori evolusi dari Darwin dan seterusnya. Jadi perbedaan pandangan itu khususnya adalah terhadap ataupun berdasar kepada cara ataupun bagaimana menafsirkan ataupun menafsirkan, ya, hubungan antara wahyu dengan problem-problem saintifik. Dia pertanyaan utamanya adalah tentang apa karakteristik ataupun dasar dari klasifikasi yang disebutkan tadi. Ada Asy'ari, ada Neo-Mu'tazili dan seterusnya.
apakah pengaruh-pengaruh Barat itu yang kalau dimaksudkan pengaruh Barat itu adalah terkait metodologi ataupun terkait dengan apa namanya model ya, model pemikiran yang saya kira fokusnya adalah perbedaan penafsiran antara relasinya antara agama ataupun iman ataupun wahyu dengan problem-problem sains. Demikian, mudah-mudahan bisa. صدا قطع شد. خب الان شما صدا دارید؟ صدا Terputus Ustadz tuh suaranya. Nampaknya Ustadz sudah keluar. Masih ada, tapi suaranya nggak muncul ya. Oh, ada. Nggak ada, keluar di beliau. Ada. Oh, keluar. Masuk Sekarang udah lagi. masuk. Masuk lagi udah. Oh, صدای ما هست. Masih mute. یک دو سه صدای بنده رو دارید؟ بله. خب سوال رو ترجمه بکنید، سوال دوستمون رو بله. من پاسخ بدم. سوال ایشون خلاصش اینطوری چه اساس کاراکتر چه اساس شخصیت یعنی تقسیم بندی شده این دانشمندان به سه تا تقسیمات یعنی معتزله، اشاعره و معتدل. چه اساس تقسیم بندی این شده ان؟ بله ببینید همانطوری که میدانید تفکرات کلامی و اعتقادی خیلی مهم است. یعنی حتی در نوع نگاه به احکام و فقه هم مؤثر است. اگر شخصی معتزله باشد یک نوع نگاه به انسان و تکالیف انسان داره، حلال و حرام داره. اگر اشاعره باشه نوع نگاه دیگری. بنابراین به نظر میرسد میتوان کل متفکران جهان اسلام رو در ضمن این سه دسته گنجاند. البته
دسته دیگر از اندیشمندان جهان در اسلام هستند که ظاهرگرا هستند و گاهی از آنها به سلفی تعبیر می شود. سلفیان دست کم دو دسته اند: سلفیانی که در شبه جزیره عربستان زندگی می کنند و سلفیانی که در شبه قاره هند زندگی می کنند. آن دسته از سلفیانی که در شبه جزیره عربستان هستند با عنوان وهابیت شناخته می شوند و عمدتاً رویکرد جهادی دارند، در حالی که سلفیان شبه قاره هند بیشتر نگاه صوفیانه دارند و به دیوبندیه مشهور هستند. بنابراین در مجموع می توان گفت عموم متفکران جهان اسلام در این طبقه بندی می گنجند. Sebabnya pembagian para pemikir ini dalam 3 kategori, Asy'ari, Mu'tazilah, dan Mu'tadilah, ini disebabkan masalah i'tiqad. Jadi i'tiqad itu yang menjadi asas pembagian ini. Karena masalah i'tiqad ini sangat-sangat penting dalam mempengaruhi pola pemikiran seorang pemikir. Ada juga pembagian lain yang keluar daripada 3 kategori ini, yaitu kelompok yang disebut dengan Zahiriyah, yang mereka ini juga dibagi kepada 2 bagian, yang hidup di Arabistan dan hidup di Hindia, maksudnya di benua India. Nah, yang hidup di Arabistan ini memiliki arus pemikiran jihadi dan mereka berbeda dengan Salafi. Jadi Zahirin nama lainnya ada Salafi. Kemudian Salafi yang lain yang hidup di benua India berbeda dengan yang hidup di Arabistan, itu memiliki pemikiran sufistik. Jadi Salafi ada 2, Salafi yang bersifat Wahabi dan Salafi yang bersifat sufistik. Jadi yang mempengaruhi terbaginya kepada 3 kelompok umat Islam ini dikarenakan berdasarkan masalah kepercayaan atau i'tiqad. سوال دیگری نیستش؟ Ada lagi pertanyaan yang lain? Selain dari pembagian arus teologi itu, ada pembagian lain nggak? Misalnya kebanyakan kan dari para pemikir itu ketika ada kontak dengan Barat itu masuknya pada era modernisme dalam Islam ya. Misalnya kita masukkan dalam kategori modernis dan neomodernis begitu. Ada سوال دیگه از خانم لیس گفته که خب از نوع تقسیم بندی دیگه هم داریم، میتونه باشه مثلا از یعنی بنابر به مدرنیسم و تاثیرگذار، یعنی بعد از تاثیرگذار تفکر غربی موجب در آمدن این گروه متفکران در اسلام هستند، یعنی مدرنیسم و نیو مدرنیسم. این هم میتونه باشه در این بحث وارد میشه؟ بله، ببینید وقتی من گفتم نوع معتزله و نوع اشاعره، تا حد زیادی میخواستم بگم اینها اشاعره و معتزلیانی هستند که تحت تأثیر مدرنیسم قرار گرفتند. بنابراین ما با این طبقه بندی به افرادی هم که
جریان و گرایش مدرن داشته‌اند اشاره کرده ایم. Ya, boleh tentu pembagian yang dibentangkan oleh Ustadz dalam 3 kategori itu mencakupi juga kategori para pemikir yang dipengaruhi oleh pemikiran Barat yang disebut dengan modernis dan new modernis ini akan masuk dalam kategori pembagian yang 3 tadi. Jadi dalam kelompok Mu'tazilah juga banyak para pemikir yang dipengaruhi oleh kaum modernis dan disebut dan juga new modernis. Ya, mencakup juga. اگر سوالی نکته‌ای نیست ما جلسه بعد بحث خودمان را با اشاره به متفکران اسلامی مانند شریعتی، محمد باقر صدر، طه عبدالرحمن شروع خواهیم کرد و تأثیرپذیری آنها از اندیشمندان غربی را بیان می‌کنیم. Jika tidak ada pertanyaan lagi, maka pada pembahasan yang akan datang, kita akan melanjutkan pembahasan kita berkenaan dengan materi pelajaran kita. Ya, kita akan mengemukakan beberapa tokoh pemikir dunia Islam seperti Ali Syariati, Muhammad Said Bakir Sadr, dan Toho Abdul Rahman. Insya Allah pada pertemuan yang akan datang. خب اگر سوالی نیست تا هفته بعد خدا حافظ و موفق باشی. Agar tidak ada pertanyaan, maka saya mengucapkan selamat tinggal dan sampai jumpa pada akan datang. Thank you very much. Jazakallah khair. في امان الله ووفقكم الله لمرضاته. Amin. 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 Ya Rabbal Alamin.